Nu, Toohierasch, ekj frei mie, daut jie enjeschalt haben. Daut es maklich wada vondoag Owent, eene Temperatur von 25 Grod Celsius. Daut es bedunkelt. Un opp Städen räajent et bie ons uk. Un doch jleew wie doa aulewäajen gaunz scheen no Räajen. Un jo, waut hab wie vondoag aules met to deelen? Veschiedenet, waut et jieda Dach jeft. Oba ieescht een bät toom Wada. Doa woat met Utsecht jejäft Räajen noch vondoag Owent. Un dan uk wieda. Un bie ons Utsecht jejäft, jo, fa bie ons, bie ons nich. Jo, vondoag es hia uk aul Friedach. Friedach, de 22. September. Vondoag es meist hia sea maklich, 12 Grod, äwa Dach woat et opp bat 30 Grod. Un daut saul et uk de näakjste Doag woaren saul. Meist 14 bowen null, äwa Dach 30. Sindach, Mondach, uk soo, soo, met meist uk 13, 14. Un Utsecht fa Räajen, to morjen woat waut Utsecht hia fa Räajen. Un een bät mea Utsecht fa Räajen woat dan Dinjsdach jejäft. Näakjste Wäakj Dinjsdach, jo, dan woat Utsecht hia fa aum Schriftstäden räajnen kjennen. No däm Wada ziemlich weinich Utsecht. Mau een bät Utsecht, oba aul nich gaunz soo väl. Met väl sonnjet Wada. Jo, daut es waut wie dit Joa aul väl, disen Somma väl jehaut haben. Nich soo väl bedunkelt aus et foaken jewast es. Un oba de Räajen sent dan uk nich jekomen, soo aus jewenscht. Nu, aus näakjstet dan bloos eene Erinnerung wäajen de Kjalwsfast, doa woat je sea aun jeoabeit. Un wan maun dan veschiedne Tiet fa de Kjalwsfast, waut maun weinich von Nieichkjeiten nemt, wie bie vondoag onse, jo, de Reporter es enjeloden no de von Chihuahua, de Staut Chihuahua, om krakjt to erkjlären, waut aules saul jeboden woaren un waut de Idee es. Daut es eejentlich sea väl Einnehma, waut uk daut interessieet to weeten, dee komen dan hia een bät kjikjen, waut hia aules es. Un dan, na jo, es maun Vemeddach äwa meistens unjawäajes. Un dan noch doa, soo woat maun weinich wieda aun, oba doch, ekj hop, dee, waut dan sikj fa soo waut interessieren, woaren dan en, daut de Kjalwsfast wada hia gaunz ver de Däa steit. Näakjste Wäakj Friedach, Sindach es et uk aul soo wiet. Un de Rundschau, waut nu dise Wäakj utjefieet worden es, doa hab wie eenen Stundenplan nenjestalt. Doa sent waut Veendrungen aul aunjenomen worden. Een poa Fäla uk, toom Biespel met daut Drama. Daut saul Nomeddach jebrocht woaren, Sinnowent un nich Sindach. Hia es et krakjt aundasch nenjekomen. Soo, daut Drama woat dan vea mol väajebrocht, dreemol aum Owent, Friedach, Sinnowent, Sindach, oba Nomeddach bloos eemol un daut bloos Sinnowent. Un dan es doa een poa aundre Kjleenichkjeiten, oba daut woat eene jratre Veendrunk sennen. Un eent es uk noch daut wie met vetalen von Läsen, de Wichtichkjeit von Läsen, daut es to Sinnowent un Sindach Klock 2. Hia schrift daut Sinnowent Klock 2, Sindach Klock 3. Noch krakjt aundasch. Sinnowent Klock 3 un Sindach Klock 2, daut saul beides mol Klock 2 sennen, soo wie doa dan wada erschienen. Un Äten, na jo, daut saul je dan jieda Dach sennen. Friedach to Meddach uk aul veschiednet, oba meistens dan noch mea to Unkas, Sinnowent to Meddach Unkas. Un uk Sindach Meddach Unkas met aul daut väle, waut doa dan saul jeboden woaren. Veschiedne Moltieden, uk dit rusche Plov. Un aundre mea, Rollkuaken, Rebus saul uk jeboden woaren. Soo onbedinjt, jo, waut doa veschiednet sennen, waut junt interessieet, waut junt scheen schmakjen woat. Jo, dit met daut Plov, daut es hia Viktor Sawatzky von Dietschland, waut hia kjemt. Un daut es siene Spezialität, soo aus dit moaken. Soo, hee woat daut dan moaken. Dan daut wäa sikj doafäa interessieet, von daut äten kaun. Un mie haft sikj soo, sent väle Menschen interessieet fa daut. Un natieedlich uk aul aundre Schwinkje jebackt un Nudelsupp, Hamburguesas, Hotdogs, Wuflen, Crepas, dee, jo. Na jo, veschiednet, väl. Kjikj hia een bät no de Bälkjes, jebackte Pollo un Supp, veschiedne Supp. Un toom Drinkjen veschiednet. Auf Latte, auf Ies, Koffe. Un jeweenlich Drinks. Jo, väl, väl, väl veschiednet. Daut Kjalwsfast es näakjste Wäakj nich. Krakjt wäajen soone Drockichkjeiten met Kjalwsfast woat maun dan met wäajen, daut mie leet, eene Wäakj wieda, bie de eene Wäakj wieda, dan saul sikj daut wada enstalen, daut maun uk met mea dan fa de jeweenelje Nieichkjeiten Tiet nämen kaun, doa mea von enwoaren deit. een bät toom Wada von ut aundre Lenda. Woo sitt et met Wada en Kanada? Doa es et nu aul aulewäajen kjeel. Daut woamste en Aylmer, Ontario met 23 Groden. Oba mau 12 Grod en Lethbridge, Alberta. 17, 18 Grod en Winnipeg un en Regina. Un nich aulewäajen Wintstell buta en Saskatchewan nich. Saskatchewan haft jenomen, daut et doa sea väl windich es. Daut es de windichste Provinz en Kanada onbedinjt. Südamerika woam en Asunción, 37 Groden, 33 en Santa Cruz un 31 en Puerto Gaitán. Un woo felt de Peso sikj toom Dola? De Bankpries es ziemlich onveendat von jistren, jistren 17,17, vondoag 17,16. De kanadische Dola 1,35 un de Euro 95 Euro Cents to eenem US-Dola. Un woo sitt et met de Arntenpriesen? Dee gonen je jieda Dach een bät aum Dol. De Boomwollpries een bät jefollen, een haulf Cent jefollen jistren, 86,5, vondoag 85, 95, 86. Un de Weitpries 213, Korn 188 Dola. Daut es je dan de Tonn. Nu, dise Doag es je en Delicias de Día del Ganadero Lechero, de Dach vom Malkjvee. Daut es aul ziemlich groot, doa woat väl Vee jebrocht. Sea väl krakjt von Behaundlunk von Malkjvee. De Behaundlunk, aulsoo jesuntheitlich jeseenen, uk aun Fooda jedocht, waut kaun maun doonen, om daut bäta foodren. Un uk wäajen de gaunze Rassen, daut et ajchta woat, daut et kaun bäta Malkjvee sennen. Soo es doa woat väl Vee jestalt. Un aundre Sied oba uk spräakjen see de Rejierunk aun, daut sent je, dan woat de Rejierungsveträda seenen, auf de Rejierunk nich doa waut to doonen kaun, un es de Rejierunk woat oppjefodat, waut doamet to doonen, daut de Pries saul noppgonen. Daut de Malkjpries saul noppgonen. Un see jleewen, dee saul weens 13 Pesos de Kilo sennen, Lita, doamet de Foarma dan waut doabie haben. Jo, noch eemol to de Rundschau, ekj hab hia een Bilt enjestalt von dän Tuntje, waut doa oppjestalt woat aum Korridor. Un dan bät de Meenungen doatoo, jewess jleewen, daut es goot, un daut es nich goot. Un von doa sent een poa Menschen, haben Bemoakjungen jemoakt. Soo, ekj kaun daut nich seenen, woo daut werkjlich toom Gooden deenen kaun, dan daut es em Stich wäajen, Omwäaj wäajen, nich hia jescheit kjennen aunfoaren, nich doa jescheit kjennen aunfoaren, soo de Meenungen bliewen ziemlich, uk soo en de Rechtunk, daut daut Tuntje doa nich jewenscht es von väle Menschen. Toonächst waut Werbungen, bie Lothar noch Krankenberecht. Dan noch een poa Norechten mea. Ieeschtens mol bloos de Erinnerung wäajen Räajen, doa woat een bät Utsicht fa Räajen to moaken. Oba mea Utsicht woat jejäft näakjste Wäakj Dinjsdach. Dinjsdach, daut es een Prozent aunjejäft, woat äwen Wadakanol 60 Prozent. Un de Klock wiest nu 5 Minuten no 7. Fa wäm oabeiden de Menschen en Mexiko? Na, sea väl doonen fa de Rejierunk. Väle Fabriken, oba de mieeschte Fabriken, dee haben nich mea aus, na, bie poa dusent, mearere dusent Oabeida. Oba noch nich soo sea väl, bie de hundade dusent. Un de von de Heraldo Zeitung schrift et, daut de Baunden, dee sent de jratste, de feftjratste Oabeitsjäwa en Mexiko. Na, Kornfabriken wudden veleicht mea haben. Liera sent mea, aulsoo de Rejierunk haft mea. Ekj hab jeschräwen, jo, wan ieescht vea Städen es. Oba de Baunden jäwen Oabeit aun 175.000 Menschen onjefäa. 175.000 Menschen, waut direkt aunjestalt sent. Nich waut met de Ieed soo toop schaufen, oba direkt waut fa de Baunden schaufen doonen. Soo, daut es een sea stoakja Oabeitsjäwa. Un daut jeft dus en disen Berecht rom 150 Baunden, wäa dise Oabeitsjäwa dan sent, wäa Menschen fa sikj schaufen haben. No Juárez, toom no de States komen. Juárez haft dän Nomen, daut daut von daut Ziel es, wua illegale Menschen hankomen wellen, om äwa de Grenz to komen. Un daut es jieda Dach bloos sea väle Menschen, waut hankomen. Daut latste Joa wieren 1000. Un daut es interessaunt to seenen, wan maun Bilda sitt. De Zuchkoaren, De eene Sort, wua bowen Plauz sent, too sent, gaunz väl Menschen. See nich, jo, soo krakjt Talen, oba ekj taxier veleicht 30 Menschen opp jieda Waggon, doa aum Dak. Soo foaren see doamet. Daut woat jo jesajcht, daut opp Städen de Züge nich mea foaren, wan dee daut nich Ordnunk schaufen met dit, oba, na jo, wan Züge dan foaren met soone Waggon, dan sent dee uk aul voll jepackt doa bowen. Un woo sitt et met dän Kjrich doa en de Ukraine? De Ukraine haft opp eene Städ aunjegräpen, de Hauptoffice von, daut es aun de Militäa, de Veteidijunk, un doa bie de Krim-Haulfinsel, daut räakjt ziemlich, brennt, Rakjeten haud ekj enjeschloagen. Un de States vesprakjt de Ukraine uk wada ziemlich mea Unjastettunk fa äwa 324 Millionen Dolla. Unja aundrem Rakjeten, Panzasch un uk väl Scheetich, dee los poa Doag trigj daut doa rom 10.000 Kanonen, aulsoo groote Schossen, dän Dach jeschoten worden. Wieren nich krakjt erwähnt, woo groot, oba sent uk soo väl groot sent, daut dee nate Kanonen, see gratis bloos dise Maschinenjewäaren, waut Menschen droagen kjennen. Soo, daut woat sea, sea jeschoten. Un eena denkjt, woo lang woat et noch sennen, woo lang kjennen de Lenda soo grulich väl Scheetich produzieren un daut doa vescheeten, un daut werkjlich een Fräd en Secht es. Oba de Rejierunk von de Ukraine, dee riemt aun to sajen, daut see nämen bie langsom mea Launt en, bie Bachmut, waut sea lang soo meist gaunz unja Russlaunt äare Kontroll wia, toom Schluss meist rein gaunz, werkjlich uk gaunz. Daut haft de Ukraine nu aul lang nich trigj erobat. Un see jleewen, daut es eene Froag von Tiet, daut see woaren gaunz trigj erobat haben, un nich mea bloos Bachmut, oba uk de Darpa doarom. Soo, es daut jetzt langsom, daut de Ukraine Lenderieen trigjnämen deit, oba daut es jo werkjlich sea langsom. Daut es uk 7 met 8 Minuten. Met diene Aus näakjstet sent wie aunjekomen met dän Krankenberecht un de Sterbefäll. Dee Tiet woat unjastett von daut Hospital Angeles en Chihuahua. Wan du een Faul fa disen Berecht aunjäwen west, schekj een WhatsApp no de Numma 625 130 0200. Un nu de Berecht. Ekj hab vondoag nich waut Nieet en onsen Krankenberecht. Dise Sterbefäll woa ekj wadaholen von jistren. Jestorwen es jistren Johan Jinta Fehr von Campo 6, Nuevo Ideal, Durango. Hee storf jistren em Ella von 73 Joa un eenem Moonat. Toolatst wia hee noch sea schwoa krank. Siene ieeschte Fru wia ne Margareta Hiebert, siene tweede wia ne Susanna Beckert. Daut es Johan Jinta Fehr von Nuevo Ideal, Durango. Un dan es jestorwen Witwe von Johan Welch, de Johan Welchsche Helena Enns von Progreso, Campeche. See storf dän 20. September em Ella von 85 Joa, eenem Moonat un vea Doag. Äa ieeschte Maun wia een Isaac Johnson un de tweede wia dan een Johan Welch. Un dan von Aylmer, Ontario, es jestorwen Jeb Paul Borg. Hee storf uk aul dän 20. September em Ella von 75 Joa. Siene Fru es ne Maria Jinta, see staumt von Nuevo Ideal, Durango. Dit es aules, waut ekj vondoag en onsen Krankenberecht Sterbefäll mettodeelen hab. Gott siene Leew fa dise Welt es soo groot, daut hee sienen eensjen Sän jeef, daut aule, dee aun am jleewen, nich veloaren gonen, oba daut eewje Läwen haben. Dan woaren nu no de Velkja von de